hrvatske nacionalne interese. Kao istaknuti srpski nacionalista, Stefan Černopanke, njemu podobla. Niste mi ni do polena, nastojenih sve čega se dosta. Niko mi ne može ništa, za da kažem.
Gonima, jebote.
Pomaže Bog. Hvala vam još jedanput u ime Vojislava Šešelja što ste prisustvovali današnjem obeležavanju 11. godišnjice njegovog odlaska u Hag. Za ovih 11 godina